asa hok mahita di hudulat ta, hok mahita nang di parjongjong ta. Jadi suang-suangan ni maniamu amang pada nami partarias na malo, paridahan na suksuk parlopan na tabu, nang sohudok niyan nunga di botoho aladang piga dope nabuhi na songok ko. Amang pada nami na pinahidul di tatuan na malo marhata-hata, jalan nama siap marpangiduat tua mata na martua di bata. Amang batara gududul partagaring parunung-unung parsarune pare dede. Parugong panggora na subko ro di langit, parugong uluan na tados ro di tano. Parugong dual na buhay manubus dolok do, parugong ihutan na marsaringar di rura. Taringo di hari mu amang padenami pasadahamu majo suara ni ugong sa bangunan na tapatu patitikyon asa jung takas jolo utang yok kami. Muli ate mamang padanami nungatung uli jala denggan hutangi hok kami at dorang sumar pangiduak kami tomat tanamar tua de bata asa takas majolohamu husati kami songos sati madingi mo sati matugu diamu amang pargos sinami dinalaho mangido do mangalap tua sian amatan namar tua de bata takas ma upasat kami. Kami di luar nator, kami isudi. Mula ati mali hasus tukulon, pasat kamu son tinggal punan ringgi sitiwa suara dohor miak dohor beras pil doh napura tidak. Dia mana karena dia mana dia mana dia mana karena ikut kamu hari. Ada guru kita guru. Oh, tu lau sudah dia orang asal guru asal. Mulai ate ma amang pada nami batara guru humudul batara guru oluan ditahi do disakap ni rohani pemuda Batak Bersatu nadong di desa Nawalu do disude luak portibio sehingga matong marhitehon bodang sebangunan na tapatu pala ditikyon asa dapok na nilulua jupa na jinalahan gabi na niula sidur do na pinahan apalagi do sa upotonggo jalo upio hami hamu ditikyon dinalaho pasahaton hamu leteon tuamat tanamar tua de bata asang giat nian ima di program ni pemerintah do disakapi rohani pemuda Batak Bersatu nalaho di sipardo di pamaritan nalaho pamajuhon wisata Danau Toba ubanay do amang padenami asa hutonggo hami hamu pala ditikyon asa hamu manapatol hasot tuamat tanamar tua de bata asang giat ape di parsabubuan di pemuda Batak Bersatu ape di parsabubuan tua dia barana apu matong debuana gabe sisada roha tujulan yari songoni mana boy tarpasat tami apalagi tikyon amang padanami partikiak ku pasat tami Mulati ma amang hasutok bolon jadi pasat tami sor ringgit sidio suara asa sudi paparan doh akan anggota sian pemuda Batak Bersatu nadong di pertibion ulima pada dapat ringgit sidio suara mengulu jalai sonna kurat tiar asa tiar masudiat kedalana hipas di perjalanan nang tiar ma akka aulaun nang sebelawal sidau duluan na isobras pir ala pirmatodina na medalanya ke penguluan angge boy satu sorma tua isodoh ada pinggang asa songon upamani halak Batak tonanyo putta si julu tubuh asa gabi ma pemuda Batak Bersatu persekala somahian pertalari soramito para mansubalun perninggalan si bola tali perhatian si bola timbang parpustaha dia tolonan jalan sahab pengelualu untuk putta mulai jari nabolon ima tang yang nami amang jadi sonari amang asai pasat tami tang yang tak putta mulai jadi ima di Batak memanoppa hasiangan
pahohoma sa tokin. Amin. Tahu na. Di ba tayo dyan? Gabi amang paddanami. Jadi di sita salu na situan na torok. Ala na yung makuling maugong sa bangunan pasahaton do mangido to matta de bata imangkot ng spitulili. Ho mahita di hudulata, ho mahita di parjongjong ta, dang pola totorata. So ngani malelek do bawa dita salu na. Pinasama tong parkutsinan. Maulia ti mamang ngay pasata mi betang yang taang giap may jalo putta muli sa dinabolo amat tadi batasi to palangi do kasi nganon mulot tadi baga sa sadir mardalo ma dinggan siat bonana sa tutuna nasa betul hasil tupol. Atong maulia ti mamang pandinami nung nga di pasata mo be sa luhun na pangiduat to matta na martua di bata kasasaw makana uli sat makana dinggar. Atong nga mang pandinami bay damang majotong pangalualuan to matta na martua di bata. Nung nga di ba damang may pangalualuat to amat na martua de bata asa binangan ni si Oping may nabinukka ni Tarabunga tu sanggar matutuak porik tulubang masadhua oras pardaladalan mangomo ng partiga-tiga si purmagunang magkadadanak o busok pura-pura manupak matong amat na martua de bata makorasi manang kasala pasa damang yon walu tu sahalan yak karaja naong pinili na mata de bata nagabi hatorusan tu portibion maradupon nakajolma. Mula ati amang pandanami nung nga di ba damang be pangalualuat tu sa halaraja asa takas maluluhod damang tuwag kasituan na torok tar lumumi ma panggonggomen ni hutaw.
Mau lihat ma amang paddenami nung nga di pasa damang be pangalualuas sa luhuna. Songon nero ni na dua-dua siajur mula-mulay na siajur mula topa. Mula ni rumah hijuk do, mula ni rumah gorga. Mula ni anak marbisuk dohot, mula ni boru nagabe malomarwa. Asa takasma bay damang ima godang mula-mula. Oras muli ate mamang paddenami nung nga di bedamang be godang mula-mula asa dapo at tong nairo nina tua-tua sirajay dayden na sirajay dapati napajujujungjung pinggas siyang manugot sa hatubotari nagirgir mananginangi jalan na boy pa sa hatot na tupunta mula jari asa takas ma marpanangya mata na martua de bata asa tung takas ma jolo husob bahami bedamang jokos godang subay tomat na martua de bata. Takas bedamang godang soba tua mata na martua de bata. Nunga takas di bedamang godang subay asimaruhan ya mata na martua de bata asa liat matong panggabi at liat dohot parhorasan asa takas marliak gabe marliak horas ima pemuda bata bersatu na adong diliat portibion bedamang majolo godang liat-liati abang asarap mangaliak kahita pangiutot tusuk. Abang ketua Muliate mamang paddenami nunga di bedamang bay godang liat-liati bedamang mahasahatan ni nauli hasatan na denggat dohot hasahatan ni Panginoon nami ito mata na martua de bata asa dapos sunga ni na tua-tua ura ni jabi-jabi may nagajang pinarateton manupa mamata na martua de bata di pemuda bata bersatu sitokama akan pada itu bedamang mahasahatan laos patio damang ma tu sitio-tioi